Mangc yie, yie ganh weic tov hnangv naaic. Nangh gaax norm laangh ziux wuov. Xin chào Tần Quyên, Lê Quyên ơi. Xin chào nhé. Ok rồi. Là không về quê à? Đi làm sụt cha, không biết là sụt cha có cho làm không, Lệ Quyên ạ. Bàn lở sao đau chân đây. Toàn trai đẹp. Đám cưới ở xã Mường Bo nhá. Thôi xin chào ạ. Dừng vài ly cho anh say trước này. Bàn lở trốn vợ xuống đi, nhiều em xinh lắm. Đây, gái xinh nhỉ? Đấy, Phan Lở thấy không? Hơn 19K rồi. Hôm qua ở đây vẫn mưa mà hôm nay sao nó nắng như thế? Ở dưới Sài Gòn trời mưa hả chị ơi? Là về Hà Nội, Hà Nội đang mưa. Sou se heuc daaih bun yie oc. Fai mienh muoz comment naaiv ga'ndiev video juoqv naaiv oc, fai mienh muoz heuc daaih bun yie gan naaiv norm sou naaiv. Yiem ndau ga'hlen gorn naaiv oc, 0339790614. Ndau wuov Facebook se Zaux Wuonh Zanc ndau hnangv nor. Naaiv buonv sou se nor oc. Mv baac ndau wuov mienh muoz maaih camv nyungc sou lorqc, ndau wuov sou dorn doqc nziaauc, ndau wuov maaih i nyungc nzangc nyei sou se maaih ndau wuov Saang Guang Baauv sou oc, Sux Cong sou naaic, ziouc ndau wuov Yienh Cin Co sou oc. Ziouc maaih ndau, maaih i nyungc nzangc nyei sou se maaih ndau wuov buonv fiuv tongh sou oc, maaih buonv ndau wuov mangc guaix fai ziouc maaih buonv ndau wuov horpc bun sou naaic, bun sou naaic cuotv ndaauv gau nyei lorqc. Mv baac ninh cuotv fiev duqv i nyungc nzangc nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz lorz nzoih baengh orn. Mv baac kang video naaiv mbiaauc naaiv deix dorng dingh aqv. Mienh muoz mangc gaax se oix zuov mangc jienv dingh nyeic kang video lorz mienh muoz ganh yie like, subscribe, đăng ký kênh oc bun yie. Liuz mangc gaax deix hnoi maaih mienh muoz heuc doqc se aengx doqc borqv jienv mingh oc. Laengz zingh. Buonv naaiv se ndau wuov, yietc buonv jaax zaangv nzung oc. Yietc buonv jaax zaangv nzung nyei sou hnangv naaiv se koi daaih hnangv nor. Maaih i nyungc nzangc heh douz nyei. Jaax zaangv yietc caqv kuaaiv dorngx jiem wuov. Buonv se hnangv nor oc. Mv buonv naaiv se ndau wuov Sux Cong sou oc mienh muoz. Ninh zungv maaih i nyungc nzangc. Sux Cong Panh Guv Kai Tien Dix nor oc. I nyungc nzangc heh douz bun ndau wuov fu'jueiv mbuo doqc oc. Liuz maaih mv buonv ndau wuov Saang Guang Baauv sou. Saang Guang Baauv sou zungv maaih i nyungc nzangc bun ndau wuov gu'nguaaz mbuo zuqv njaaux nor mbuo doqc ndau wuov naaiv kaeqv nzangc naaiv oc. Ninh maaih i nyungc nzangc Saang Guang Baauv ziex ndiev ndiev mv baac kaeqv nzangc gauh hlo oc, jaax nzangc gauh faix. Liuz mv buonv deix se maaih buonv ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov Mangc Guaix sou oc mienh muoz. Buonv Mangc Guaix sou yaac zungv maaih i nyungc nzangc nyei. Mangc Guaix, Mangc Hmien Jorm, Zing Mbiuh, Norm Jorm wuov oc. Joux huaav mangc maaih ziex nyungc wuov, mangc buatc ndau wuov guaix wuov. Liuz mv buonv mangc taux ndau wuov, mv buonv naaiv se ndau wuov yiem wuov tongh sou wuov oc. Yie ciou cuotv naaiv benx fiuv tongh sou ninh se mangc ndau wuov ziex nyungc nyei lorqc. Mangc Iu-Mienh, mangc i nyungc nzangc, Iu-Mienh nyei saeng-wangc hnoi la'haaix deix buoqv, dongh junh, ziqc zuoqv, dangx nqaeqv, mangc wuonh, mangc fing oc. Liuz mangc zoux duqv njoh jaax zeic liuz huaav maaih deix mangc ndau wuov baamz, mangc baeqc la'haaix buoqv aqv, mangc horh siangx gong buoqv. Liuz taux mv buonv se yietc buonv siangx jaa-fin sou oc. Yaac se zuqv i nyungc nzangc. Mv buonv se douh ndau wuov horpc bun sou naaiv. Horpc bun sou naaiv mv baac mienh muoz mangc gaax mbuo haaix dauh eix oc. Naaiv se baav lienh nongh ndau wuov computer fiev daaih mangc gaax mbuo haaix dauh oix la'yaac heuc daaih bun yie oc. Laengz zingh mangc gaax. Mienh muoz haaix dauh benx duqv mangc se mangc, mv benx mangc se patv guangc gau. Laengz zingh oc.